Bismillahirrahmanirrahim. Pertama, beramal ibadah itu satu, jangan kita makan-makan barang yang haram ni, mencuri, hasil-hasil mencuri itu bisa berat hati kita ni. Kata Rasul, di dalam diri kamu ini ada segumpal daging. Daging itu apabila dia bagus, maka baguslah semuanya. Tapi kalau dia tak eloklah semuanya. Kalau kita solat, nanti kita berbuat yang tak baik ni, suka cakap-cakap orang, mengibah orang, menghina orang, ni bukan? Tidak mau menutup aurat tu itu salah satu nanti hati kita ni kan nanti ini kan berperan aktif dia yang kata Rasulullah itu yang segumpal daging itu nanti dia akan masuk titik hitam di situ. Kita tangga kita muka aurat titik hitam satu. Dosa itu nanti dia akan membuat kita nak solat malas ni, nak buat amal ibadah lain ni malas ni. Itu pengaruh dia bu. Lain dosa-dosa lain ini ada kayu lintang kat tengah jalan. Lebih lagi dengki dengan orang, iri hati dengan orang tu kaya awak miskin, apa pasal awak kaya miskin iri hati. Itu bisa jadi titik-titik dosa hitam di hati kita. Kalau makin banyak nanti titik-titik hitamnya, nanti dia akan memboleh hatinya. Itu susah untuk dinasihati. Dia betul-betul dah memboleh ni, baru bertaubat kepada Allah. Nanti dapat hidayah macam mana Allahu Akbar itu. Allah alam ni. Tapi oleh kerana itu kita hati-hati itu kita kan ada kadang membuat dosa. Oleh kerana itu kalau kita buat dosa kecil itu banyak baca istighfar astagfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. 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 Aku mohon ampun kepada Allah. Itu bisa membersihkan hati-hati kita yang titik-titik hitam tadi dengan kata kita mohon ampun kepada Allah, bertaubat kepada Allah. Baca astagfirullahalazim, zikirnya astagfirullahalazim, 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 astagfirullah. Ya Allah, aku mohon ampun kepadamu. Itu artinya astagfirullahalazim, astagfirullah. Awak ngina orang astagfirullah. Silap lupa gitu. Itu bisa mengandung hati kita. Kita bertobat kepada Allah. Astagfirullah. Janganlah besok astagfirullah buat lagi. Besok buat lagi. Itu pasal hati kita menjadi keras dia, batu memboleh ni. Itu tak bisa menimu nasihat orang. Dicakap pun orang besok ya tutup aurat, jangan dedah boleh. Masih juga itulah. Berarti banyak yang melekat di hati itu. Belum bisa dia menerima kebaikan itu, belum bisa. Tapi dia butuh proses. Salah satu prosesnya ini belajar itu. Selalu kita mengamalkan amal soleh itu. Itu dia akan membersihkan hatinya. Itu memang suatu perkara yang sepele. Tapi itulah. Tapi kalau kita ikhlas kerana Allah, tak ada lagi. Walaupun lahir kita dipotong orang, dikau kau tak solat, dikau kau tak meninggalkan solat, aku kerat lahir dia kau ni. Kerat lah. Kata orang beriman ni, kerat. Diikat tangan dia kerat semua. Nanti kalau orang beriman soleh amal ibadah ini, kalau mati aku dapat berjumpa kepada zatnya Allah. Itu bahasa nauzubillah min dzalik ni. Dia mempertahankan akidah. Tak kan kalau orang-orang terdahulu gitu kita kan tahu yang dah terang-terang yang dulu ni. Ada yang kalau kita ni belum berat lagi Allah beri kecubaan untuk kita tak sama orang terdahulu ni. Orang terdahulu itu kata cerita itu macam antara ada yang kena celur dalam api, dalam kuali, mempertahankan akidah ni. Ada yang kena salai dekat batu kerikil yang panas ni. Ada kaki kena tombak untuk mempertahankan agama ini. Mereka tidak takut mati. Kata Allah, belum mati, tak mati. Kalau dia mati, dia dah akan masuk surga. Dakwah tu guys. Mana itu? Agama Allah ni. Ini dia luar biasa. Inilah manisnya iman itu sendiri bukan? Ini walaupun sikit kita belajar, mudah-mudahan bermanfaat kita ini.
Jadi dengan kata lain, kalau ibu itu saya selalu ulang-ulang, kalau ibu solat itu memang kenalah makhluk, kenalah saya cakap ni ibu nak solat ni, bukan kerana Allah, rugilah ibu. Kalau ibu pakai jilbab menutup aurat ni, memang kenalah saya cakap ini, bukannya kerana Allah, rugilah ibu. Gitu maksud saya. Maksud saya bukan saya cakap ibu, tapi gitulah ajaran agama ni. Kalau memang kita nanti kena Allah, kita mengharap ridha dari Allah, semua kebaikan tu akan masuk. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yang surah yang kita belajar kemarin surah Al-Mulk. Di tangan Allah lah segala sesuatu itu di genggaman Allah. Jadi kalau kita cinta dengan Allah, kita jadikan Allah tu kita, cinta dengan Allah, kita jagakan Allah, yang semua itu di tangan Allah, di tangan kekuasaan Allah, di dalam genggaman Allah.